Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning, Oktoba shata 15 ya, Gupshi ta shata si 4 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Sing kaw nna, hti shana tang madun sa wa na re. KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare kata gaw Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni, shani shagu ngu na gasat poi dingyang naw laja nga ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Oktoba shata 14 ya shani hta mung, Manmaw teng 3, teng 2, Manau Wang grup yin, Tamai Lung, Takasu jawng shara hte, teng dap shara ni gaw Myen hpyen gumshan dap gaw, hpyen n-gun, laba hte htu shatut wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni laja na na gasat poi byin ai lam nga ai re. Gasat poi byin ai hta, Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli, jung bawm hte dingyang ngu na, gap gasat ai re hte sanat kaba ni hte mung matut manoi, gap gasat nga ai hpe, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kaw nna hkap shingla gap gasat ai lam ni a majaw, Manmaw mare kata gaw, Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja gasat gala, majan laja nga dingyang re hpe mung chye lu ai. Waimaw Lamyang grup yin hte Dajang grup yin de mung, Myen hpyen gumshan dap ni hpyen shamu shamut lam ni dingyang galaw nga ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat gala majan byin ai lam mung nga ai re. Hpakan Kamai Namya de mung, ndai lama Myen hpyen gumshan dap ni masha galai kachai shara htut sit ai lam ni galaw nga ai re hte, lahkawng maga na hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat nga dingyang re lam mung chye lu ai. Ya ten, Jinghpaw mung ginra shara law malawng hkan gasat gala majan byin nga ai ten, Myen hpyen gumshan dap gaw gasat poi byin ai shara de, Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe n-gun dat nna, shawng lam majan pa ginra de sa shangun ai lam ni galaw ai, si hkala ai lam law wa ai majaw, Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a lapran mung, manghkang byin ai lam ni mung nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Matut nna, Myen hpyen gumshan dap gaw Pyithu Sit Maha Byuha lang nna, Rudi amyu sha ni hpe Pyithu Sit ga baw hpaw nhtawm, shada gap gasat hkat shangun ai Maha Byuha ni hte gasat gala majan hta jai lang nga ai re lam shi sawk Mai Jang Salum shiga jaw da ai. Danai Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung kaw nna, dumba, dum, sharin, wungkat, hpaw sharin ya nga ai lam, Htunghking Hpung na lit nga ai salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Dumba, dum, sharin, wungkat hpe Danai Chyarum Manau Wang gaw Oktoba shata 14 ya shani kawn, Oktoba shata 30 ya shani du hkra, sharin sa wa na rai nna, dumba hpe dum sharin ai sha n-ga, galaw shachyaw sharin ai lam ni mung lawm ai re nga nna, Htunghking Hpung na lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Galaw sharin ai hte ndai hpe ga hku shachyaw ai, ga hku shakap ai, ga hku na ndai hpe dum ai ngu ai re majaw gaw, nhtoi gaw i gaw na ai. Rai timung, anhte ndai hpe gaw kyem lung ai hkrang kadat hku na, anhte Chyarum Manau Wang kata gaw kyem shang ai hku na di nna, ndai nhtoi 15 ya tup chyaw let, ndai dum chye hkra ngu ai masing hku na galaw sa wa ai hku rai nga. Dumba ngu gaw manau poi lamang ni hta, chyingbau shup sheng ni hte rau dum ai hpan rai nna, ndai dumba hpe dum chye ai masha n nga wa ai majaw, ndai dumba hpe htawm hpang na kashu kasha ni n hten n mat hkra kyem re, jai lang akyu jashawn lu na matu sharin wungkat hpe galaw ai re nga nna mung Htunghking salang ni tsun dan ai. Ndai sharin lamang hta Makaw mare, Tingkawng mare hte Danai mare na ramma ni, salang ni marai jahku sa du sharin hkam la nga ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw tang madun da ai. Myen hpyen gumshan dap gaw laika sharin jawng ni hpe masat shingtet tawn nna, nbungli hte bawm jahkrat gasat da nga ai majaw, jawng lung ai jawng ma asak 13 ai lam, lani hte lani asak 13 ai lam, law wa ai lam nga ai re. Oktoba praw 1 ya kaw na Oktoba 14 ya shani du hkra rai yang, Myen hpyen gumshan dap a nbungli bawm a majaw, marai masat asak 13 nna, marai 20 jan hkala hkrum ai lam nga sai re. Lai wa sai Oktoba shata 13 ya shani lani mi hta sha, Sam mung hte Hkang mung ginra shara lahkawng na laika sharin jawng shara ni hta nbungli bawm wa hkrat kapaw ai majaw, jawng ma marai lahkawng asak 13 nna nkau hkala hkrum ai lam nga sai re. Jawng hpe bawm jahkrat gasat ai gaw, jawng ma ni hpe grai hkra machyi shangun ai sha n-ga, mungdan a hpaji lam hpe mung hkum pat ai hte, kaba wa na ma ni a prat hpe shamyit ai masa re nga nna, mung masa maram masam ai ni tsun nga ma ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw rawt malan hpyen hpung ni hte gasat poi byin nga ai hta sum machyi hkrum ai lam ni law wa ai majaw, mung shawa hpe masat shingtet tawn nna, shawa shara ni gat, laika sharin jawng, tsi rung, tsi jaw gawk hte mung shawa dum nta ni hpe nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam ni laja lana galaw wa ai hta, mung shawa asak 13 lam ni law wa ai lam nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni kawn Sagaing ginwang, Kamblu ginra kata, mare kahtawng na, mung mare masha La Wa ngan ni hpe mara kata, hkan rim lahkawn la ai lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ndai October shata 8 kaw na Myen hpyen gumshan dap dap dung shara jahkrat nga ai shara hte ni nawn ai mare kahtawng hkan na, mung mare masha La Wa ngan ni hpe rim woi la ai lam laja lana galaw nga ai majaw, nkau mung mare masha ni hkrit nna, hprawng yen hkawm mat ai ni a dum nta ni hpe mung wan nat jaseng kau ya ai lam ni chye lu ai. Sagaing Kamblu ginra kata na, mare kahtawng nkau hkan Myen hpyen gumshan dap ni drone bawm hte hkrum mara wa gap gasat ai lam jahkring hkring galaw nga ai shang ga, mung mare masha nkau hpyen koi yen nga taw ai Hpungki jawng hkan mung drone hte wa gap jahten ai re. Shanhte Myen hpyen gumshan dap ni shaga ai de, n wa, n hkan nang ai rai yang, mare ting wan nat jaseng kau ya na ngu mung, tsun jahkrit nga ai re hpe matu sawk sagawn lu ga ai. Myen hpyen gumshan dap gaw gan gap hkat jahkring ga sadi laika pa NCA myit hkrum ta masat ka ai Shining Hpring hpawng mungga hta rawt malam hpung shagu kawn mai byin ai lawng lam ni hpe sha hpyi shawn ai lam galaw na matu hte n mai byin ai lam ni hpe n tsun na matu tsun ai re. NCA myit hkrum ga sadi laika pa gaw 2015 ning hta rawt malam hpung sanit hta ta masat ka myit hkrum lam lu ai rai nna, nga mai rawt malam hpung nkau gaw yawng shang lawm lu ai shaloi she, NCA ta masat ka na re ngu ning dang kau ai lam nga lai wa sai gaw, dai ning rai yang, NCA gaw shaning 10 ning hpring sai re. Myen hpyen gumshan dap, 2021 ning hta mungdan ahkang ya zing madu la kau ai hpang, KNU, CNF hte ABSDF rawt malam hpung ni gaw NCA myit hkrum ga sadi hten sai ngu let pru mat nna, dai ning du hkra Myen hpyen gumshan dap hpe bai gasat ai lam galaw nga ai re. Dai ning Naypyidaw MCCI gawk nu kaba kaw galaw nga ai rai nna, ndai lamang hta UN, ASEAN hte mungdan shagu na kyit hkai dat kasa n shang lawm ya na matu, NCA ka ta masat ka lai wa sai, KNU, ABSDF, CNF, NMSP AD, PNLO hte LDU hpung ni rau gindun ndau laika shale da ai lam mu chye lu ai. Ndau laika hta ya aten NCA ngu ai myit hkrum lam ni yawng gaw hten mat sai rai nna, NCA ngu ai gaw laika mai sau pa langai sha rai mat sai lam tsun ndau da ai re. Rai tim, Myen hpyen gumshan dap gaw NCA 10 ning hpring hpawng lamang hpe grai kaba ai hku galaw ai gaw, mungkan mungdan ni a man hta myi man ra ai majaw galaw ai masa re nga nna tsun maram nga ma ai re. NCA 10 ning hpring hpawng hpe Myen hpyen gumshan dap gaw October 15 ya shani kaw nna, 17 ya shani du hkra masum ya galaw sa wa na re lam tsun ndau da ai re hpe chye lu ga ai. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.